Hello Mising réngam, appíngém kumrígsudung ngok Atéra YouTube channel sokki. Silo ngolu asi kangkap gídak. Méyum ngolukké sé dékké pédong ola ola odokké silo apse bottodung. Odokké sampildung ngoluk dolu odokké oinu dolu do aliyém bijak tomna ngolu kangkol gídak. Édém ngolu dekai biyé nolum. Odokké video dém kapil duna. Odokké supak ngolu gípam naidung sé ollu so. Ollu so aimangai, ollu so kangkito sé okkain singkep singkep gela ngolu. Supak ilíkka, sé arung deng lenalanu. Supak kakung gel gela sennung. Supak gomparak bung ngolu. Kakmanung apsém odokké supak biyébung. Appíngé katilang video dém. Édé ané dé odokké bolok supak kan tolong namung bala. Bal dolu bala pak asi okkain édé. Bal ariyém bijak kan supak kan. Bal dolu bolok. Finally ngolu tutobong sé Tibali ngoluk Motawari, asol Motawari bisot koroka. Odokké sé kato, sé kat bisot la matan, sém sirong bisot la, rali dém. Odokké kap asi sé bottéldung kato odokké kondé. Pura bottéldung. Odokké ngoluk dolung kídí télé, lagama. Odokké lagom amém letakai élém, amém letak odokké supak namté jibul ladung. Édé bulu kom amé kato. Amé supak lenmangai bidung mutpa lumpi tangga dubung. Odokké sé bijak kodé. Sirong bijak ko sém odokké ané asi dé odokké giyadak. Adi odokké sémba gílendak mona. Odokké sé orin dupa sidé. Odokké longku ém olo bijak la matak, ngoném ngom dekai biyé baru. Ajong la dita odokké supak sém sirong bijak. আহি গ'ল, য'ত নেকি নদীটো আছে, সেইটো পাৰত থাকি গ'ল, আপোনালোকে এতিয়া কি কৰিব? নহয়, আলিটো বন্ধাৰ কাৰণে আমাৰ এইটোৱে মুস্কিল হ'ব। এতিয়া আমি যিটো আলিটো বাহিৰত পৰি গ'ল, তিনিখন গাঁও, হয় নহয়? দিহি কছাৰী, দিহি চাপৰি আৰু দিহি লেপং। এই তিনিখন এতিয়া আমি যিহেতু, মানে আলি বাহিৰত, গতিকে এতিয়া আমাৰ গোটেই নদী বুকুত আমি সোমাই গ'লোঁ। এতিয়া নদী বুকুত সোমাই যোৱাৰ লগে লগে আমাৰ এতিয়া পানী এবাৰ নহয়, কেইবাবাৰো আমাৰ পানী হৈ গ'ল। আমাৰ প্ৰথমতে শিবিৰটো ৰাখিলে 3 দিন। তাতো আমি মানে আলোচনা কৰিছিলোঁ। আপোনালোকক মানে চৰকাৰ, কিবা প্ৰশাসনে কি ব্যৱস্থা লৈছে? প্ৰশাসনেনো ব্যৱস্থা তেওঁলোকে কৈছিলে যে তোমালোকক আমি মাটি নিৰাপত্তা জেগালৈ লৈ যাম। যিহেতু মানে তেতিয়া আমি তেওঁলোকক কৈছিলোঁ, ছাৰ, আমাৰ মাটিটো যদি হয়, আমাৰ এইটো চেক্ৰিফাইচ কৰি দিয়ক। যদি দিয়ে, যদি এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে সেইটো কথা কোনো মানে বিবেচনাধীন হৈ আছে নে কি, সেইটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। এতিয়া মাটিটো ক'ত দিয়ে, ক'ত নিদিয়ে, আমিতো এতিয়া নদী বুকুত সোমাই গ'লোঁ। এতিয়া আমাৰতো ইয়াত নদীহে। এতিয়া ইয়াততো মানুহ থাকিব নোৱাৰে। গতিকে চৰকাৰে এতিয়া প্ৰশাসনে আৰু কি ব্যৱস্থা কৰিছে, সেইটো প্ৰশাসনে কৰিব তেওঁলোকৰ মতে। কিন্তু তথাপিতো আজি আমাৰ যিটো পানী হৈছিলে, আমি কেইবাবাৰো জনাইছিলোঁ, পঞ্চায়তৰ প্ৰেচিডেণ্টকো জনাইছিলোঁ আৰু মানে, আমাৰ গাঁওবুঢ়া ভাইটিকো জানো, ভাইটি বুলি কওঁ আৰু তাক। আজি চৰকাৰী বিষয়া মানুহ আহিছে নি ইয়াত? চৰকাৰৰ বিষয়া মানুহ এনেই তেনুৱালিৰ পৰা সেইফাললৈ আহিছিলে বোলে, আমাৰ এইখিনিলৈ নাই আৰু। আমি আহিব বুলি আমি ফাইটাৰো মাতিছিলোঁ যে মানুহখিনিক কিবা ব্যৱস্থা কৰক। এতিয়া এইখিনি মানুহ ওলাই আহিব বিশেষকৈ মানে অসুবিধা হ'ব। ইয়াত স্কুলো অ, স্কুলো বহি আছে। এই মানুহখিনি তেনেকুৱা বহি আছে। তাৰ পৰা আগত আমাৰ আছে, চিগা আছিলে, সেইফাললৈ যাব। Odokké kato réngama, sé ngom ako bijak la matakku. Sé abin lalu. Odokké namgor ngom kato, namgor ngom ajokom lo bi. Sé mo asit bitla dumílo bitbomné. Odokké supak. Sé ngom okkai, sé agot do school ai, school okkor supak ampa bipen gé nama supak odokké. Sé dolung kunu sé kabilung kato. Odokké guys, élé school dém kato, school dém jébula dung. Odokké édékom, odokké kotung matak, kotung korung dek dung, tinta saitang ko dung. Odokké supak school dém jébula dung, school supak kokang bulu gíkko kamala, supak aipé moskil la dung. To guys, supak ngolu asi majosto dung. Apka bul kanam dolu gol pa supak jerak bal dolu gol ngado. Jagai kapan nolu. Katil dulang video dém, skip mapé. Guys, kangkau kumam moldung sampai dungko mamala olokké. Odokké guys, ngolu dolung ala ngatak dolung prit kami dung kantor sé dolung prit sé, sé kang dungko kamala sé ukum ali lo ukum mongamam nadung, bege poroge sagoli dung tangla dung dungko kamala. Dungko kamala odokké akso ipangla dung gangam sin dolama, ukum sin dolama odokké. Teo mako ali ektang bijang lama ta. Dém katok. Odokké tel tibari kekon tolokké reng ngoluk dolu dé. Tir mote dakung, tolokké ngoluk dung odokké sé. Biyang nam dé odokké, odokké bidara kasi dé. Sopang nadung ama arga mitara odokké supak ayus mai matu kinna. Biyak ko kumda la kabil dung ka ora.